I actually don't have anything clever for today's intro. Hello all! Welcome to Rem Tene, a Latin podcast that uses comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. Remember that we speak twice in these episodes, once slowly with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed with no English definitions. If you enjoy this, like, subscribe, comment below, and share with your friends. You can also support us on Patreon after the video for the cost of only a cup of coffee per month, or even less than a cup, depending on where you buy your coffee. The link for Patreon is in the description, and because of your support, we're able to make this. So we appreciate anything you can do. This is the second part of a three-part episode, so if you haven't watched part one, the link for that is also down below. Go watch it, then come back. We'll wait. Ready? Rem agamus. Sat nugarum, ad rem. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Persei narrare pergere velim. I would like to continue to tell you all the story of Perseus, the myth of Perseus. Vobis fabulam Persei narrare pergere velim. Primum, sodales, hoc dico et Anglice dico. There is mention of sexual violence in this episode. Cavete vobis. Watch out for yourselves. Cavete vobis. Perseus iter fecit ad Medusam inveniendam, sed, ut diximus, ubi esset nesciebat. Sed quae est Medusa? Secundum fabulam Ovidii, according to the myth of Ovid, secundum fabulam Ovidii, Medusa olim femina pulcherrima fuit. Neptunus, deus maris, eam vidit et eam violare voluit. Eam in templo Minervae violavit. Oh, facinus indignum! Oh, what an unworthy deed, what a terrible thing to do. O facinus indignum! Minerva tamen virgo erat. Secundum leges deorum, according to the laws of the gods, secundum leges deorum non oportet virum cum femina in templo deae virginis commiscere, to mix, commiscere. Hanc ob causam Minerva Medusam in Gorgonem vertit, turned her into a gorgon, in Gorgonem vertit. Gorgones monstra fuerunt, cuius acies oculorum, whose gaze, cuius acies oculorum homines in saxum convertebat. Etiam pro capillis, in place of hair, pro capillis Gorgones serpentes habebant. Estne hoc iustitia? Is this justice? Estne hoc iustitia? Ad Perseum redeamus. Let's return. Redeamus. Perseus filius Iovis fuit. Ergo dii immortales ei auxilium tulerunt. They brought him aid, they helped him. Ei auxilium tulerunt. Duo dei Perseo auxilium tulerunt, Mercurius et Minerva. Mercurius talaria, winged sandals, talaria, falcem, a curved sword, a sickle, falcem, et galeam magicam, a magic helmet, galeam magicam ei dedit. Minerva autem ei saccum et scutum, a shield, scutum, quod sicut speculum, a mirror, speculum erat, dedit. Perseus paratus erat ad Medusam superandam his armis, sed adhuc nesciebat ubi esset Medusa. Sic cum Minerva locutus est. Minerva, dea sapientissima, pro his donis magnis, quae tu et Mercurius mihi dedistis, gratias ago. Unum aliud est quod te rogare velim. Ubi est Medusa? Minerva respondet: I ad Graeas, sorores Medusae. Ubi sit Medusa, illae sciunt. Perseus ad Graeas inveniendas volare, to fly, volare coepit. Habebat enim talaria Mercurii. Cum ad Graeas venisset, eas rogavit ubi Medusa et aliae Gorgones essent. Graeae ei viam ostenderunt, they showed. Ostenderunt. Perseus talaribus Mercurii ad insulam Gorgonum volavit. Ibi Medusa et aliae Gorgones dormiebant. Bene, iterum totam rem dicam, celerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Persei narrare pergere velim. Primum, sodales, hoc dico, et Anglice dico. There is mention of sexual violence in this episode. Cavete vobis. Perseus iter fecit ad Medusam inveniendam, sed, ut diximus, ubi esset, nesciebat. Sed quae est Medusa? Secundum fabulam Ovidii, Medusa olim femina pulcherrima fuit. Neptunus, deus maris, eam vidit, et eam violare voluit. Eam in templo Minervae violavit. Facinus indignum. Minerva tamen virgo erat. Secundum leges deorum, non oportet virum cum femina in templo deae virginis commiscere. Hanc ob causam Minerva Medusam in Gorgonem vertit. Gorgones monstra fuerunt, cuius acies oculorum homines in saxum convertebat. Etiam pro capillis Gorgones serpentes habebant. Estne hoc iustitia? Ad Perseum redeamus. Perseus filius Iovis fuit, ergo dii immortales ei auxilium tulerunt. Duo dei Perseo auxilium tulerunt, Mercurius et Minerva. Mercurius talaria, falcem et galeam magicam ei dedit. Minerva autem ei saccum et scutum, quod sicut speculum erat, dedit. Perseus paratus erat ad Medusam superandam his armis, sed adhuc nesciebat ubi esset Medusa. Sic cum Minerva locutus est. Minerva, dea sapientissima, pro his donis magnis, quae tu et Mercurius mihi dedistis, gratias ago. Unum aliud est quod te rogare velim. Ubi est Medusa? Minerva respondet: Ire ad Graeas, sorores Medusae. Ubi sit Medusa, illae sciunt. Perseus ad Graeas inveniendas volare coepit. Habebat enim talaria Mercurii. Cum ad Graeas venisset, eas rogavit ubi Medusa et aliae Gorgones essent. Graeae ei viam ostenderunt. Perseus talaribus Mercurii ad insulam Gorgonum volavit. Ibi Medusa et aliae Gorgones dormiebant. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Pars tertia proxima septimana veniet. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis. Et, ut semper, gratias agimus patronis nostris apud Patreon quam maximas. Speramus fore ut hoc episodion vobis placeat. Si placuit, spectate et hanc pelliculam. Placebit multum vobis. Curate ut in proximum valeatis et mementote: rem tenete, verba sequentur.